Helo, enw fi yw Scott a ni ma heddiw yn ysgol 5 heol I darllen llyfr Seren a Sbarc. Nawr, mae'r chwaraewyr angen ymarfer rhai o'i sgiliau. Wedi'r cyfan, rydyn ni'n cychwyn am gystadlaeth cwpan bydysawd o fewn yr awr yn Japan. Pwy sydd am ymuno gyda'r hyfforddi? Fi! Does dim un tîm rygbi yn medru stopio yr un. Yr unig un, Sbarc. Rheol 567. Dim hedfan gan ddefnyddio awyren, na phwerau hyd. Dim problem, ble ddylswn ni sefyll. Fan hyn. Yn gyntaf, dal y pêl. Edrychwch ar y bêl, nid yr amddiffynwr. Nesaf, pasio. Dywyswch eich targed ac anelwch yn ofalus. Y dasg nesaf, ysgoi amddiffynwr. Hawdd, cyflymder. Nid cyflymder yn unig sy'n angen. Mae rhaid ochrgamu. Nawr, mae'r hwyl yn dechrau. Taclo. Eich tro chi, darllenwch ymlaen I ffindo mas beth sy'n digwydd I Seren a Sbarc.